Ef við fáum fyrsta í Trissubóa kvennaflokki, það er þá bronsmedalju keppni á milli Freyju, Dís og Astrid Dagsberg. Það er það Astrid sem að byrjar. Frábær byrjun hjá Astrid. Hjá Freyju. Frábær umferð hjá Freyju með 27 stig í þessari umferð og Astrid með 22 stig líklega ekki jafn ána með það en hefur ennþá nægan tíma til að vinna það upp Númer 1 byrjar og síðan númer 2. Báðar byrja á 8 í annarri umferð. Astrid ekki með jafn góða yfir þarna en held allan inni í stiga í stigum. Þessi gera það ekki. Góðum ferð hjá Freyju. 24 stig. Og þetta er komin hansi góða forustu hérna eftir tvær umferðir. Sýnist ykkur bílun að vera hjá Freyju, vonandi nær það að læsast fljótt áður en að keppnisvöllurinn verði klár því að það eru ekki gefnan einar auka sekúndur fyrir búnaðar bílunir eða slíkt. Ná vonandi náðum við að finna út af því sem fyrst.
Anna. Mér sýnir stöldur vera klár. Það hann búið að gefa... Nei, það ekki búið að gefa merki. Nú verið að skipta út heppilegu tími til þess að skipta út skorunum andan niðri á skotmarkinu þá fekkst nægur tími til þess að gera við það sem var að hjá Freyju en við sýnst að vera bara að herða hérna balansstangina, stöngina sem að er hérna á hliðinni sem að er stöngin á bóanum en það hjálpar keppendum að halda balans eins og voruðið gefið til kynna en þá þannig að það vera stöður upp í þegar þau halda búanum uppi og eru trissubúar oftast bara með einu stöng út til vinstri eins og hjá, þið sjáum þarna hjá Freyju og Astrid og setja þau nóg á lóðum á þá stöng því að keppnir eiga til að mér sínist nú Freyja vera með báðu megin en kannski fleiri lóð þarna vinstra megin því að þeir eiga til að halla sér til hægri þá þurfa að countera það með þá lóðum og gera það þess að satt með balansstöngunum en að förum í þriðju umferðina og Astrid mun byrja hana smá nokkra vinkveður og sjá hjá Astrid þeir allar orðan neðarlega því að myndurinn snýr í rauninni þá átt svona ég vil að beinta móti aðeins frá vinstri til hægri og Freyja hérna með sexu sjá sé hvað hérna að hérna koma skorinn og Freyja með vinnur fjögur stiginn aðeins í þessari umferð þannig að komin núna með 19 stiga forstu þannig að 21 stiga forstu 21 stiga forystu eftir þrjár umferðir förum í fjörðu þegar völlurinn klár rétt svo fyrir huttan tíuna hana hjá Freyju en svo ég myndist aðeins á áðan þá þurfa rotnar aðeins að brjóta línuna eða snerta línuna á efra skorinu til þess að það teljist sem herra skorið og þá þannig að við kallum þegar það eru lænirar þá eru sem sagt, eru ekki alveg viss hvort hvort örin inni, alveg svona næra snerta línuna eða er rétt svo fyrir utan en Freyja getur komið sér í kjörstöðu með góður ör hér sem að hún gerir og er sátt með þetta 25 stig
taka móti 20 stigum í þessari umferð og komi með nokkuð þétta forystu hérna þegar eina aðeins ein umferð eftir. Og þá förum við í síðustu umferðina á í Trissubúa kvennaflokki brons medalíu keppni og er það Astrid sem að byrjar þessa síðustu umferð og með áttu sé ekki á valendinu og skotmarkinu hjá Astrid Freyja þá orðin sigurvegari nú þegar en auðvitað vill maður klára eins og maður vill klára smá vind gustar koma yfir keppendur hérna við loka slæðinum og það var Astrid búin að gera sitt og þá getur Freyja klára með 10 frábær lokaður og tekur sigurinn örugglega 126-88 eftir 5 umferðir og þá komið með bronsið í Trissubúa kvenna flokki 2022 Freyja aðeins 16 17 ára gömul